Lun, lam, nong-e kapajir angbong kechengsi angdeng Karbi Hills Live kapangcheng arni katalon. Karbi Rongsopi BJP asahem along BJP sector in-charge Prakash Kathar lapen klembangphu bangphi atum pen lamklar kachipi. Karbipi aphan kacholangremdet akorja banghini aphan prapjin pen ingnang nangji KSA. Kardom. Karbi Prime Time along pen neli Sami Rani Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Hills Live ningkan isi kechok along pachetonsi Jangmi niphai nerkep arni lun lam lapen nong-e kapajir angbong laso a-news portal kechengsi amei pado. Diphu Farmers Growth Center Auditorium Hall along kapado Karbi Anglong Hills Live ningkan isi kechok katalon amei along pherangke kangbura singnar Diganto Teron, Danielson Bey, Arun Lekthe, hamphang klembang James Phangcho pen chenglok penang an pherangke atum chetongdun. Karbi Anglong Hills Live Jalin bangphu Sarsing Rongpi chepahemphu pen kapado katalon amei along Karbi Anglong Hills Live along chepaduk birta thanbang lapen pherangke atum aphan alohi atum arideng pen nong-e pajirpon. Chopha alohi atum Karbi Anglong Hills Live abitung aphan ningkan isi ahem kelut long ajok hirjume pisi kurvangthu pajir rinti. Arni isi ajaimek along pen pherangke Biren Hanse si alohi lapen bithe bitha pen kevang pherangke lunsepo atum aphan poho pen ingthum arnipon. Halapu kachoro alamthe angkung along ta pherangke lapen tokbang Biren Hanse pensi jaimek pachunponthu. Kachiniji aphan chethanme lunsepo Mangal Sing Rongpi lapen ari sangho atum pen laso a-news portal kedamtang aningkan Jangmi niphai nerkep arni Karbi Anglong Hills Live pu amen irsi news portal paklangponlo. Kedamtang Jangmi niphai throk arni Bithung Rengthama constituency angkang number 1 Karbi Rongsopi Khorsing Terang APHLC agent ahem BJP aparty klembangphu atum chelangsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang alamtoi kalipin pen tongsekot pen dongkor keplok pidamjok aputhak social media heihui along kejum pura aputhak Jangmi niphai nerkep arni arni tili pho apor malom Karbi Rongsopi BJP asahem along BJP sector in-charge Prakash Kathar lapen klembangphu bangphi atum pen klardak pen diya kachohang aputhak kopi kosonma laso aputhak chinisinang. Atum do. Si ahoklo ningduk kechengsi ningduklo CEM sir aphan nongno keklang. Dia tumi along hala dongkol CEM si pephlok damtoi pu alam abang, lasi neli labang ni edakji. Ahokpet abangke CEM nelitum aphan nangtoi longle ba neliphan ta instruction nangpi longle je dongkol phlok damut pu abangke. Lasi labangke CEM sir aphan nongno kejo asonsi mandetlo, lasi support ningduklo. Lasi ahokpet alam neli puthi abang lalo, ahoklo nelitum kedamtang election ahut nelitum kepho alam pusi nelitum chikimo pen. Athe CEM sir ladak hala lockdown ahut pen kedanglok, laso aphrang pen sitame ko-an ne monit atum aphan kerap dak dhorom alam alangli pupe. Hindu ave, Christian ave, jat adhorom alam pupe, khei alam pupe pin pen alangli kerap abang kaiketa do. Amatsi non edon hem, non keklangrok adim sitame alangli CEM sir hap rap longveklo. Alamthe abangke, dongkol abangke lok, ahoklo, phlok damjoklo. Seta, labangso alam koson pen ne CEM sir abang arjulong lok amat neliphan CEM sir abang phone pen neliphan pen anang tam dolo. Je kopilo klem tabaret pu alam. Si non mat, akimi sitame nang hadak mat, thonam thunot, ba bidam thunot pusi neliphan nangpulo. Sitame neli heso nen men, methang jakong kavedet amatsi, neli methang ke kijunbom, adongkol phlok damjoksi haladak neli puthot, je botum pen hadak bidam thulo, lapen, lalo. Lasi, laso angbong pen pini CEM sir aphan nongno kipipon alam abangke nelitum ta ningduklo, lasi, laso alam abangke ahok he, hadak nelitum inut banghini lapu dam pensi laso abangke klemdetlo. Se CEM sir aphan laso nongno kipi apot, labangke non nelitum media athengno sitame pulo, je labangke CEM sir nangketoi kali, alangliphan nongno pipon nangne, athe CEM sir aphan ke nelitum choro dak Karbi Rongsopi havar atum sitame, athe ladak kerap, lake arong tin sitame angthek theklong-et, nahok arong ta kerap rikpin puke theklongle, sob rap-et khangjang, lasi laso alangli nangkerap atengsi, ni klaivet pen alangli along puthot cherap chetudun verji pusi nelitum kamatha. Lapen dak Karbi Rongsopi ahavar ansose chingthur nangji pu laso kamatha pensi nelitum lahai ka asai angdeng sitame nelitum klemdetlo. Lasi komatne pine aphan pine chok damdedet, le damdedet, ro damdedet, pulote pine chok. Kedamtang Jangmipo niphai isi arni Baithalangso Police Station kaparlo Longdang Tokbi arong amekar inut abangpi aphan banghini akurja aso atum a-ot chepalangnosi mek langno asai klemtekangdetlo. La banghini akurja aso aphan law and order arideng lamhoi pidam-etlo. Bonsitame kenep kangnang asai ke nonpu anta avelang. Kephovek asarpimar oso chibulapsi lapuson therak meme ingring meme akesung chetong nanglo. Jo padap kechoji aphan anta kamatha kesungdet ahemtun alongsi lapuson alam alon kepho nang ajok kelang anta ingjinso meme anpin. Lasi ot kachepalangno banghini akurja aso aphan non amat prapjin pen nep ingnang nangji pusi KSA Hamren Head Branch achunbang Sona Terang pen pherangke atum angno ningje. Baithalangso a-PS angkang Longdang Tokbi arong along alam ke aputhak Karbipi aphan banghini a-ot kelangno amija atum cholangramdet ajok nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke pinrem vekji lapen pinrem veklo. Lasi alanglitum banghini aphan non amat law and order ateng pen ingsai vek nangji lapen aron ateng pen ingsai vek nangji pusi nelitum ke kehang pasulo. Lapen halabangso banghini amonit aphan un-an akepra pen kiri ketardipji aphansi law and order ahin aphanta choningrilo. Lasi halatum banghini nohok le dodam sitame case kepitang mate FIR ketoktang pen 24 hours abang ke pleng-etlo. Lasi un-an akepra pen alanglitum sitame duty cheklem aphansi law and order aphanta choningri ponlo. Kephovek asarpimar aphan pini Hamren kangsai ahem along an hangsi karju patertok padopon. Laso apor ahut kephovek abangpi pen pherangke atum angno sitame alangli kepho alamthe chethanpon. Tum ke adak ke kejudam mati, ne bai hem ke. Anke Karbi amun, anke netum ke aput ave apot, ID ave, jat ave, PAN card ta ave apot, ne bang ke ne bai hem judamlo. Anke laso amia atum ke netum ahem vanglo, la ne bai atum ahem. Anke inut ta arleng avedetlo. Kenep kangchek ma kajui long ke. Na koso tarik lo? Phujok arni lo. Phujok arni. Arong inut ta arleng ave pian lo? Inut ta arleng avelo. Longdang arong. Pen pini ladak Hamren an kevang ke kopi abahai lo? Mia atum ke pur nang ta. Mia atum longlo. Panep toi. Pini arong arat atum ta nangdunsi sai langno kachoklemdet banghini akurja aphan prapjin pen kenep kangnang vekji lapen ahok akangsai kelong daprangji aphan kadokave Karbi Anglong arat atum ta nangcherapdun nangji puta kachoningri padopon. Dak Longdang Tokbi arong along kadokave arat tame vote pidam-et ajok nelitum ladak banghini asarpimar aphan a-ot kelangno Mia osomar banghini do, alanglitum lang kachohang pathesi alanglitum aphan cholangram kangretlo. Lasi nelitum ladak pini DC office along ladak statement nang nelitum alanglitum DC atum ta penap pen alanglitum aphan sodak pen kepanepji aphan lapen hasti tame alanglitum aphan kepiji aphansi nelitum kadokave Karbi arat aphan ta choningrilo. Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonpon-ik sinang. Kona kulatsi methang Karbi pindeng sumpot angpom pin kelong-etpo. Nanglitum lapuson kematha kesung doma? Jongsi do pulote matha nangne. Nanglitum humri-ik non pindeng sumpot akulat along. Bangso akulat along nanglitum Karbi pindeng sumpot, pekok, pini, vampok, chepan, choihongthor, Karbi pe-um, lengpaikom, jamborong, poho, Karbi purse, jamborong so, Karbi brojpin, Karbi bag lapen gamsa hirvi sitame long-etpo. Lapen bangso akulat nanglitum arnivang le humri sita ingpu-ikji. Lasi prapjin pen humri-ik non pindeng sumpot akulat Diphu Lurulangso Daily Market opposite Rangsina Sarpo Auditorium Hall along. Lapen nanglitum ka-order-ji aphan la aber kipi a-number along humri-ik non. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Choro lo, pok chokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, vang serak than ni pok chokor ong. Kopi pulo bong? Pi pulote? Igar koi ni pok chokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam than ni chechak un-elo. Ajo por dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlanglo he-i, kelong beng puji mene. Pok chokor dawai nangpidun tha. Ladak ketok 24 into 7 open pu. Jirlo anteng pulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24 into 7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24 into 7 ingpu lapen ajat adawai le nangji sita ladak longpon ikji. Lapen kelongle adawai nangli order pikang lote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri ik tame. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Hills Progressive Youth Association, HPYA atum Jangmi niphai nerkep arni kep angdeng amahang kethek arni katalondun. HPYA ameiphu Enjoy Tisso, dun meiphu Mensing Teron, kongchunbang Rongbong Taro lapen ari sangho atum pen patirpi ponsi kep angdeng HPYA amahang kethek arni talonpon. HPYA amahang kethek arni ajai mek along lo charli a-osomar atum aphan ning keme pen kerapji aphan Lumbajong Inglongkiri Rural angkang along school kedun a-osomar atum aphan drawing book, color pencils lapen pencils heihei keron pado. Karbi Anglong along Jangmi niphai 11 arni an tomon arve jangji lapen sining anta birlak oji pusi pachetakpon. Guwahati Meteorological Center pen Karbi Anglong along Jangmi nerkep arni pen Jangmi 11 arni an bothor bokan meme lapen laso apor an sining angsong inghun doji anparta ghonta isi kilometer tin phlikep phokep ajakong tomon arve jangji. Meteorological Center pen kapachini ateng ke West Karbi Anglong along Jangmi nerkep arni ansi tomon arve jangchotji. Ladak Karbi Anglong along Jangmi nerkep, sirkep, kep lapen Jangmi 11 arni an kilometer tin ghonta phlikep phokep ajakong tomon arve jangji. Sining karder lapen sining kabirlak ta doji puta bothor bokan saikam pen pachethangpon. Prime Time abirta abangke la-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.